тамашачияр, вирида чизвайвал, коронавирусдин тӀугъвал чкӀана са шумуд йис я. Ида гзаф кьадар инсанар начагъарзава, гьайиф къведай кар я. Квазни кьуна и начагъвал, рагьметдиз фейи инсанар дуьшуьшарнава. И азардин вилик пад кьун патахъай, начагъбурун кьадар тӀимил хьун патахъай, вири чкайра хьиз, чи Сулейман-Стальский райондани еке тир кӀвалах тухузва. Кьилди къачуртӀа, медицинадин работникри йиф-югъ лугьуз тавуна кӀвалахзава. Азарлу ксар, гьакӀни чпин гьал ахтармишдайбур абуру кьабулзава райондин центральный больницадини, идалайни гъейри чпин пландин бинедаллаз абур физва хуьрериз, гьанани сагъламвал ахтармишзава, азардин аксина инсанриз рапар ягъизва. Къе медицинадин работникрин бригада атанва райондин администрациядиз. Ина чаз акурвал абуру начагъвални авачни инсанрин, инсанар ахтармишзава. И атунин метлебдикай, абуру тухузвай кӀвалахдикай чаз ина лугьуда участковый медсестра Улугъаева Султанова Алиевнади. Чун къе атанвайди я гьазур хьана центральный больницада и администрациядин работникриз анализар къачуз ковид-19-дин. Гьабуру сагъламвал ахтармишна кӀанзава виридан, са ибуру ваъ, вири районда авай инсанрин. Ну, сифте нубатда куьн ахтармишзава инсанрихъ галаз алакъа авай муаллимар, гьахьтин чун хьиз хьтин кӀвалах алай инсанар. Куь атунин себебни къе администрациядиз гьа я. Язвайди я. Виридан анализар къачун кӀанзава. ТӀугъвал генани къати хьанвалда. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун авазва общественный хатасузвал хуьнин рекьяй райадминистрациядин кьилин заместитель АбутӀалиб Фатуллаеван кабинетда. АбутӀалиб Бабаевич, инал чна лагьайвал, и администрациядин работникрилай анализар къачузва, гьам квехъ галаз алакъалу я, и кӀвалах гьикӀ кьиле физва исятда? Ну, исятда чаз вирида чизва, статистикадиз чун телевизорриз, новостриз, муькуьбуруз килигзава, исятда дуьньяда массовый къайдада акъатнава цӀийи штамм и коронавирусдин, омикрон, квез вирида чизвайди я. Са бязи гьукуматра, например, Америкада, Англияда, и европейский маса гьукуматра миллионрихъ галаз инсанар за суткада, са суткада къене начагъ жезва. Идаз килигна последний вахтара и Россиядани и омикрондин, и суварар алатайдалай кьулухъ, новогодний праздничный йикъар алатайдалай кьулухъ, Россияда мад хьана рост заболеваемости по коронавирусной инфекции именно и омикронни. В частности, Дагъустанда уже выявлятьна фактар, выявлятьна чи къуншидал алай Чеченский Республикада, ну, и всенке маса регионра, особенно иллаки Москвадани, Питердани. Ну, инсанар чи райондани физ хквезвайди я, особенно Москвайриз, маса регионриз, вучиз лагьайтӀа по работе чпин кӀвалахзавайбур, аялри кӀелзавай чкабур ава, гьабуру хквез хъфизвайди я. ГьакӀ хьайила идаз килигна, исятда са тӀимил кичӀевал ава гьукуматдизни, чтобы и омикрондин, и распространение омикрондин муькуьбурун кьил кьадайвал. Идаз килигна йикъара хьанвай тир 11 лагьай январдиз глава республикади Сергей Алимович Меликова тухвай тир заседание оперативного штаба. Гьанал ада ганвай тир указанияр, вот, по усилению ограничительных мероприятий. И в частности, гьанал ганвай тир ада, что обеспечить проведение тестирования работников администрации муниципальных районов и городов. Вучиз лагьайтӀа чунни и администрацияда авай работникар гьар са юкъуз инсанрихъ галаз контактироватьзавайди я, если ПЦР-тест акъатна хьайитӀа положительно, моментально изолироватьна кӀанзавайди я. Идаз килигна исятда даже республикадини авазва указание главы республики, авазва, например, по маса регионрани главы регионов ганвай указанияр, если даже выявлять хьана определённое количество людей, инсанар аваз хьайитӀа омикрон или амма акъатна хьайитӀа коронавирусная инфекция, дистанционно перевод давал. ГьакӀ хьайила исятда мукъаят хьана кӀанзава. Яни гьадаз килигна чи райондани исятда, например, чна и тестированияр районда гьар юкъуз гьакӀани физвайди я. 200-дихъ галаз гьар юкъуз тест-контрольар къачузвайди я ЦРБ-ди чи. Исятда, например, чна авазва заявкаяр директор школайрин, муькуьбурунни, обеспокоенность ава гьабурунни. Пока, например, и Касумкентский средняя школа номер 2, директор выходить хьанва, инал чун главврачдихъ галаз рахана, чтобы куьнахъ сят 9-даз гьанал вири преподавательский составдин тест-контрольар къачудайвал. ГьакӀ хьайила идаз килигна ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа и штамм омикрон наиболее заразный я, наиболее фад-фад распространяться жезва. ГьакӀ хьайила выявлять ийиз и кӀвалахар, муькуьбур ийизвай кӀвалахар для профилактики. И омикрондик лугьузва хьи, начагъ хьайи инсан сагъар хъувун четин акъвазвалда. Идалай кьецӀа и жегьилар, аяларни мумкин я начагъ хьун лугьузва азардик. Вот если первый штамм, это уханьский коронавирусная инфекция, 2019-20 годриз акъатай, артух аялар, жегьилар начагъ жезвай тушир. А исятда штамп дельта акъатна, штамп омикрон акъатайдалай кьулухъ, идаз уже даже новорождённый аяларни кваз начагъ жезва. ГьакӀ ма гьа адазни килигна, исятда и адан патахъай чна усилить авунвайди я на заседании оперативного штаба, и чи заседаниедални гьар йисуз юкъуз Нариман Шамсудиновича, как председатель оперативного штаба чи районди, гьадан лугьузвайди я усиление ограничительных мероприятий, усиление мероприятий по дезинфекции гьар са помещенияр, идараяр, муькуьбур инсанар физвай чкаяр. ГьакӀ ма ибуруз чна гзаф внимание гузвайди я. Ибур тавуна хьайитӀа, тӀуьгъуьнди кьил къачуз жедайди туш. И кьвед лагьайди, гьи кӀвалахар аватӀани, всё равно авуна кӀанзавайди я, гьикьван инсанри лугьузватӀани, авуна кӀанзавайди я вакцинация, ревакцинация. Гьанал еке учёныйри, еке специалистри Роспотребнадзордин, гьабуру лугьузва, хотя гарантия, что омикрон киткидач лагьана, инсандиз вакцинация, ревакцинация авай туш лугьузва, вучиз лагьайтӀа ам заразный инсандихъ галаз ам хьана хьайитӀа, начагъ инсандихъ галаз ада къачузва. Но в лёгкой форме и начагъвал алатда. А ятӀунвай инсанриз гзаф тадиярни гузва и гзаф проблемани жезва. Абуталиб Бабаевич, ихьтин са кӀвалах ава, и коронавирусдикай исятда вири телевизоррани, гьа передачайри, и йикъара на, зун килигна, Китайда чи Россиядин са журналистди, Китайди адаз гузва, алимдиз, са профессордиз, гьа и рекьяй суал гузва, лугьузва, и коронавирус акъатайди куь патай лугьузва, куьне фад куьтягьна хьана лугьузва. Ахпа гьа профессорди са хъсан гаф лагьана чи журналистдиз, чи Китайдилай лагьана азар акъатдалди пуд йис амаз лугьузва инсанар духтур патав физва, гьа ван хьайила. А куь Россияда лугьузва, инсан вуч рекьидалди пуд йикъаз амаз ахпа физва духтурдин кьилив лугьузва. Яни гьакӀна инсанар фена кӀанзава, чпи сагъламвал ахтармишна кӀанзава, чпин азардин вилик пад кьун патахъайни, чпин сагъламвал хуьн патахъайни. Заз чиз са Китайдин профессор гьахъ я. Жуван сагъламвал ахтармишна кӀанда. Дуьз ихтилат я куьне лугьузвайди. Китайда гьа болезнь начагъвал акъатна авурди я. Но Китайди виридалай вилик гьа болезньдин вилик падни кьуна. Вучиз лагьайтӀа Китайди вводить ограничительные мероприятия, Китайди лугьузвач, что необходимость вакцинации, халкьди яб гузва. Халкьди яб гузвач, артух фейкриз, герек авай туш, муькуь туш лагьана. Абур расплодиться хьана, исятда Китайда миллиард 400 миллионов инсанар авайди я. Миллиард 250 миллионди яна вакцина. Вот гьакӀна чавай сакӀани убедить жезвач чи инсанар, что вакцина яна кӀанзавайди, что вакцина, хотя последний вахтара квезни чиз, чаз аквазва ман, и дельта акъатайдалай кьулухъ гьикьван инсанар районда кьенватӀа. Кьейи инсанар садни вакцинация авунвайбур тушир. Садани вакцинация авунвай тушир, начагъ хьана, ни еке последствияр хьана, ни летальный исходарни жезва. ГьакӀ ма Китайда, гьакӀ ма переворот авунвайди я, Китайда контрольдикни квайди я, вучиз лагьайтӀа чи инсанар са тӀимил убедить ийиз четинзава. Четинзава, гьа кӀвалах авайди. Яни и анализар къачунин кӀвалах, ахтармишунин кӀвалах медработникри давамарда, амма организацийрани тушни? Ам вири организацийра тухудайди я, если даже са кас хотя бы ана начагъ хьана, ам акъатна хьайитӀа положительный результат, уже определённо инсанар гьадахъ галаз контактировать авунвайбурни акъудна кӀанда на изоляцию, удалёнка кӀвалахдал ам ийидай вахтар я. Авазва, например, вопросар, связанные массовый скопленияр мад ийимир лугьузва, исятда омикрон тема акъатайдалай кьулухъ. Даже совещанияр ихьтин, абурни твах лугьузва, дистанционно рекомендацияр ава оперативный штабдин, Россиядин, Дагъустандин. ГьакӀ ма, ну, кичӀевал ам квазва, къурхувал квазва, гьукуматдик омикрон действительно распространяться жезвай къайда акурла, адан последствияр акурла, къурхувал авазва. ГьакӀ ма инсанризни са мукъаят хьана кӀанзавайди я, герек авачир общенияр гзафни герек авай туш, масочный режим садани отменить авунвай туш, надо соблюдать авуна кӀанзавайди гьабурни, и особенно торговый точкайриз фидайла, общественное питаниериз фидайла, вучиз лагьайтӀа контактировать жез инсанрихъ галаз. Ну, шансни ала, чи специалистрини, чи ЦРБ-дини, гьакӀан специалистрини лугьузва, маска алукӀай вахтунда инсанди 70% есть шанс, что на гьа маса касни начагъардач, я вакни начагъвал киткидач лагьана. Гьуьрметлу юлдашар, инал Абуталиб Бабаевича лагьанва, инал чи гьуьрметлу духтурдин лагьана хьи, има чарасуз авуна кӀанзавай кӀвалах я ахтармишун жув, жуван сагъламвал хуьзва, гьам не хьи жуван, гьакӀ жуван хизандин, мукьва-кьилийрин сагъламвални хуьзва. Чахъ инал Абуталиб Бабаевича лагьайвал, авайди са рехъ я и азардин вилик пад кьун патахъай. Фена больницада и азардиз рапар ягъун. За умудзава хьи, чи раб ятӀунвай агьалийрини и жавабдарвал анламишда, фена чпиз рапар яда, чпин сагъламвал ахтармишда.